Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madita salutna, selamat hari Minggu. Ta mulai ma parminggota manugoton, tapaho marwata, martang yang mahita di bagasan ruatabe. Amen. Marede maita sian bukwede nomor tolu ayat sada sahat ayat tolu.
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amen. Hurajumi ami kasih taunon dia sianganon. Hirana suada do martibakon nasangapon si papatoron na tuhita sogot. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Saya leon madihami ha porsiaon na mangulu. Asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana yas di bagasa kami. Jala pai baru rohanami jala pasitong. Saya pahot maha porsian nami. Asahot jala sonang rohanami marningot naksesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyok kamu mapatik ni debata di hita minggu sadarion. Ima patik napa limahon, satu patik napa 10-hon. Patik palimahon. Ikon pasangapo mudonatorasmu. Asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilion ni jahuba debatam diho. Paonopon una koma munu papi Tuhon una koma ngalakup pawaluhon una koma nako pasiahon una ko olo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni dongammu. Dan jadi hal yang niroham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ima sahatna atong martang yang mahita lau mangidogogo siatuata. Ale Tuhan debata. Saya pargugui mahami maulahon na hombar tupatikni. Amin. Asia
atau poti madosa tanah godangi dia dopan ni tuata debata. Ale Tuhan debata amanami parguguna sohatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh. Jaladang adong haporsian nam di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do panglosian nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni aposon nami. Dohot panglosian nami. Say ingot mahami obar tu asini roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati marham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosata. Alani pangolesiata do ubain na tarulang Kristus. Jala binain ni hajatot do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata. Jala binain ni bugang na malumi tahilala. Asa ngapo mani debata nandi kicang. Amin. Tabege mahata ni debata turpuk dihita di hari mingguon nagabe epistel dihita ima natar surat siat poda 10 ayat 10 120 tajahama marsikat soring. Adul do dumenggan mangomo hapistaran asa sere jala tagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalam ihalap partigor mandao dosian hajahaton marhamaul hosana sadiri do manang ise na mangaramoti dalanna. Matua gijang ni roha do patujolo ni hajepolon.
Jala hati bodiri patujolo ni hatinggangon. Rabdohot halak nadango, asamar bagi, rabdohot najuta. Manang ise namarate atehon hata ni debata, jupangan nadenggan. Jala halak namarhaposat tu Jahoba marulitua imasaatna. Martua do akan atumangion hata ni debata, jala naupeotsa. Amen. Taha tidakon maha porsiatai, songonahinya tidakon ni dongata sao porsiaot di sandok portibion. Rap mahita madok, au porsea, idebata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosa, natu mau palangi dota, au porsea, di Yesus Kristus, anak didebata Jehovah nasasai, iman nanti bunismari. Naga begabian siantun di andora sohabu buat ido tuata na tumon na bernit di pangumne silatus na mate terpajal do ibana dia ordinorsil na tuat tu banu turu di tanah na mula mangulu di hari paturun na manaik tu surgo la hundul tu siamuni di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosa di sima ibana pa imamulak sogo tu tanah mau mihalak nama ngulu dot nama au porsea tondi porbadia jala adoksa da huria nabadia huria topan yala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namando mulak mangulu dosogo daging yala nong mate do dia nguluan nasora sudah amen.
Salam, selamat hari Minggu Madihita Sude. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 23 Oktober 2022. Pertanyaan keluarga Parhalado. Selasa 25 Oktober 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja patupaon ni Huriata do pertanyaan Parhalado rabdohot keluarga. Pinangido tu sude Parhalado HKBP Rawamangun rabdohot keluarga asama dohoti pertanyaan nih. Sinode Godang HKBP. Senin sahat 7 Jumat tanggal 24 sahat tanggal 20 Oktober 2022 maringanan di kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung di Patu Pado Sinode Godang HKBP 66 tahun Pendeta Resort Pendeta Banner Siburian MTH Dohot Situa Insinyur Juniper Panjaitan Sian HKBP Rawamangun Dohot Dotu Sinode Godangi Ima Utusan Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pelayanan seksi sending Minggu Sadarion 23 Oktober 2022 pukul sia 30 seksi sending HKBP Rawamangun patupa pelayanan tu panti jompo Werda Cipayung. Sude aka seksi sending asama dohoti pelayanan nih. Minggu Reformasi. Hobartu Ari Reformasi Martin Luther nah 505 tahun 1517 sahat tu 2022 Minggu 30 Oktober 2022 di sude permingguan tapatu pada Marulaun Nabadia. Paborhaton Pandita pensiun. Alanunga terbit haruar surat haputuson pensiun pendeta Maruli Tua Silalahi STH Pandita Fungsional HKBP Rawamangun Minggu 10 November 2022 di permingguan pukul 10 WIB tapatu pado ibadah pelepasan Pandita pensiun di gereja HKBP Rawamangun. Hombartu di hari Rabu 2 November 2022 sipul pertanyaan WIB Patu Paundo Talk Show acara berbincang-bincang dohot pendeta Maruli Tua Silalahi STH maringanan di gereja Marhite Ibrit tatap muka dohot lip streaming Bulan Musik HKBP Rawamangun 2022 Mardomu tu Bulan Musik HKBP Rawamangun di hari Sabtu 20 sia Oktober 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Rawamangun patupaom malam puji-pujian jala di siarhon lip streaming Marhite channel YouTube HKBP Rawamangun sude ruas ni Huriata niudang madohoti acarai ibadah puncak bulan musik patupauma di hari Minggu 30 Oktober 2022 sude permingguan dihobasi anggota seksi musik ruas nataba Minggu Sadarion Tajalo do Gabe ruas nataba Ima Sada keluarga pendeta Satahi Maruli Panjaitan STH Junjungan Tekstina Berhuta Gaul Rabdohot 2 halak yanak konasida Rosian HKBP Resort Pangururan Kota alamat Jalan Cempaka nomor 25 Perung Bernis RT 003 RW 03 Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading 2 keluarga Luther Todo
Teopils Panjaitan, dohot Meriani Borusi Ahaan, rap dohot sahala yanakon nasida, Rosian HKBP Resort Pangururan Kota, alamat Jalan Cempaka nomor 25, Perumbermis RT Tolu RW Tolu Kelapa Gading, Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. Tuhat tama nama masu-masu hamu gabe ruas nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhatta. Titing nanaing marbagas, titing paduahon sada. Naing majalo pasu-pasu parbagason Maslon Dedi Kristianto Sihombing. Ruas ni HKBP Bandar Setia Resort Medan, anak ni Amata Situa Lamhot Edward Sihombing. Tubuh ni Inata Intan Borusianturi, dohot Roana Priska Perianti Hot Mauli Boru Panjaitan. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Pertanian, Boru ni Amata Kolesterol Panjaitan. Tubuh ni Inata Ida Rosmawati Boru Huta Barat. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 November 2022 di Gereja HKBP Bandar Setia Resort Medan Timur. Dua, naing majalo pasu-pasu perbagason Rikson Lamron Pangihutan Sinaga. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, anak ni Amata Adniel Sinaga Nahinan, Ibu Rosma Boru Napitu dohot Orwana Jennifer Oktapiani Boru Siagian. Ruas ni HKBP Pembantuan Resort Pekanbaru, Boru ni Amata Gunung Siagian, tubuh ni Inata Hertati Boru Tapu Bolon. Pamasu-masuon hari Sabtu 12 November 2022 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu Parsari Peon Nasida Gabe Parsari Peon Nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni Tuhata. Ruas namoding sada nah di hari Minggu 16 Oktober 2022 nungaju molomoding sahalak ama Tagor Sinaga umur 78 tahun tinading ni Inata Lince Boru Simangusong Nahinan, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT Sada RW 5 nomor 32 Rawamangun Jakarta Timur. Wik balap sepeda tu udean hari Selasa tanggal 10 Oktober 2022 di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nah di hari Kamis 20 Oktober 2022 nungga jumolomoding sahalak ama Arka Laus Simamora umur 85 tahun hinabaluhon ni Inata Pinita Boru Sitompul, alamat Jalan Balai Pustaka Baru nomor 16 RT 5 RW 15 Jakarta Timur. Wik Kayu Jatuh Sunan Giri. Tu udean hari Sabtu 22 Oktober 22 di TPU Sandiago Hill Kerawang. Nomor tolu, nah di hari Sabtu 22 Oktober 2022 nungga jumolomoding sahalak doli-doli Erik Nadeak umur 40 tahun. Anak ni Amata Togar Nadeak Nahinan. Tubuni Inata Eli Nur Hayati Boru Siregar Nahinan. Alamat Jalan Gading Raya 5 nomor 14 Jakarta Timur Wik Gangkana. Tu udean hari Sabtu 22 Oktober 2022 di TPU Pondok Rangon. Tu hamba nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tabahan namar sahid Situa Firdaus Siburian Wik Rawasari Cempaka Putih dirawat di rumah sakit Karolus. Pelean dohot udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama kana baritana masa dohot ulaun aka si patu paota
baen sangat di goarna songonima titing di huriata minggu sadarion mau lihat.
martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluhutna. Selamat pagi. Ada sukacita? Puji Tuhan. Naga beturpuk jamita dihita di bagasan Minggu Sadarion imana tarsurat di 2 Timotius 2 mamuka sian ayat sada 1 ayat 10 tolu tapahihut-ihut ma di bagasan rohata songonon ma didok tahun ma naporsuki humokop Kristus onpe ale anaha margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Jadi nabi negem sian ahu diadopan ditorop si tindangi ima pasaha tuhalak haposan akan natau mangajari na asing. Gabedongan manaun hapor suho maho songon parangan adenggan di Kristus Yesus. Dang olo alit parporang tu aka ulaon pandaraman. Asa holomuan ibana di namar suru ibana. Nang namar siadupe dang di partupali ia so tigor paraloan nai. Ikon si ulah umai jumolo taruli di parbuena. Atusi nahudoki ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Paingot-ingot ma Yesus Kristus naung di pangulu sian akan namate na sian pinopar ni si Daud hombar tu nahubari tahoni. Alani ido au manaon na porsuk pola tarate songon si ulah jahaton. Alai dak tarate anggo hata ni debata. Diba ini benget dorohaku manaon saluhut nai alani aka natarpilit. Asa dohot nasida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohot dihasangapon saleleng-leleng nai. Haposan do hataon, anggo dongana do hita tuhamatean, dongan nama nang tuhanguluan. Anggo benget hita manaon rap mangarajai mahita sogot. Molo mansuadahon hita dohot maibana mansuadahok kita. So haposa pe hita tongdo haposan anggo ibana ay daktar suadahot sa dirina. Ido yang go sahakna. Hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Nunga masuk kita tu minggu pasapulu siat siahon dung Trinitatis. Tinggal hitungan jari nama di bagasan minggu Trinitatison kita akan mengakhirinya ditutup dohot tahun parhuriaun. Siani manon masuk mahita tu di bulan naro akhir bulan nunga masuk kita di minggu Advent naparjolo. Ahadona naing berengota di bagasan turpukon. Songon na berbeda do lapatan ni topik manang si pahusor-husoron dihita moladong dihita acara warta jemaat molo di bagasan hata Batak di dokdo manaon na porsuk songon si huton Kristus. HP di bagasan bahasa Indonesia ikut menderita sebagai prajurit. Molo si huton Kristus bisa menjadi sisean. Aleon di dokdo langsung prajurit Kristus. Tidak ada kesuksesan tanpa jerih payah atau jerih juang. No pain, no gain. Ungkapan ini mengingatkan asa hita ganup marsada-sada mangulahon sada ulaon di bagasan kerja keras. Dang adong jolma boy berhasil molodang berjuang ibana. Idoalana say hudok do tu akka
naposo remaja tuaka parguru malua. Tidak ada orang bisa sukses tanpa belajar. Mempertahankan lebih sulit daripada meraih. Meraih juara, molo tekun ibana, molo ringgas ibana, boido sahat ibana, majalo kesuksesan nih. Alai, molo dianggap ibana do ibana nunga ranking, nunga juara, nunga ibana ma yang paling hebat siasa luhutna. Ale molo dang marsiajar ibana, dia tidak akan bisa tetap pada status yang terbaik. Segala sesuatu harus dimulai dengan usaha dan kerja keras. Asabui satu tujuan. Sarupa mai dohot atlet. Ya. Atlet molodang berlatih ibana, dia tidak akan bisa menang. Nah julu adong do bapa udaku mengikuti olahraga gulat. Sianido huboto ternyata para atlet ini semuanya mempunyai aturan makanan. Jadi di menu makanannya itu makan daging harus ditimbang sekian. Makan ikan sekian, makan nasi sekian. Saya tanya, ini jadwal apa udah? Oh iya, semua kami petinju, perenang, penggulat. Itu makanan tidak boleh melebihi porsi. Supaya bisa mempertahankan apa yang sudah dia lakukan. Karena untuk menjadi pemenang seorang atlet dia harus terus berlatih. Songon dia do boy ibana sukses, songon dia do boy monang ibana molo ibana sendiri tidak berjuang dan tidak berlatih untuk itu. Sama halnya di sini digambarkan di bagasan Turpukta bahwa setiap orang yang mau berhasil sampai ke garis finish, dia harus berjuang. Hidup ini kan sering digambarkan dengan kurva, terkadang naik, terkadang turun. Buasa bui songoni, molo naik ibana berarti imannya lagi tumbuh dengan sempurna, dengan baik. Alai olodo sipata ala ni godang ni parukilon, godang ni aka permasalahan, godang ni aka pergumulan, gale maha porsiaonna. Alai ditikina galei dak pola satu mada bu ibana ngai takup Tuhani gabe naik mamuse. Tetapi itu kuncinya bukan kepada orang lain tetapi kepada kita sendiri. Kita yang akan menerima piala di garis finish. No pain, no gain. Tidak ada orang sukses tanpa berjuang. Tabereng mah di bagasan Turpukon, molo tabereng songon sada perumpamaan atau contoh turi-turian dibain si Paulus Madison seorang prajurit. Seorang prajurit berjuang sampai menang. Aita boto do tahe moto ni prajurit. Moto ni prajurit lebih baik mandi keringat waktu latihan daripada mandi darah saat bertempur. Luar biasa. Lebih baik mandi keringat saat latihan daripada mandi darah saat bertempur. Oma moto nagabe motivasi di aka prajurit laho bandalani latihan. Kenapa dia harus latihan dengan begitu kuat, dengan begitu keras, dengan begitu lelah? Agar dia memiliki mental. Agar dia mampu saat berperang, danga dong be roha biar alanga dilatih. Ai songoni dohudokon tu akan naing mardonga saripe di bagasan pastoral counseling. Memang hari pernikahan itu adalah hari kebahagiaan. Ale molo au mandok itu adalah awal daripada perjuangan. Awal daripada mempersiapkan mental. Alana salelengon
holana denggan do, pajupang ma, mangan, manonton ma. Alai molonunga marumah tangga di bagasan sajabu nasida baru pehaboton aka hagalion ni masing-masing. Boado tarjalo si boru-boru do suamina songoni, tarjalo suamina do istrina si songoni nasohya di bereng. Ido alana mental. Mental sangat dibutuhkan dalam kehidupan ini, termasuk di bagasan namandalani hanguluan si Ganopari. Hidup kita ini tidak lurus-lurus saja. Hidup kita ini tidak enak-enak saja, bergelombang bahkan berjalan pun ada batu kerikil. Songoni do beban yang harus dilalui untuk dapat membentuk kesiapan diri memasuki pertempuran kehidupan. Karena hidup ini penuh dengan perjuangan. Hamuna kadongan molo dicontohkan Apostel Paulus tu prajurit di Sope adong do salah satu hal yang ikon dijalankan, disiplin. Disiplin nurut dengan komandan apa yang diperintahkan. Idona terjadi kan di televisi Duaingon. Ku tembak dia karena saya diperintahkan oleh komandan saya. Ngata botoi peristiwa. Ternyata memang itu salah satu kebiasaan kedisiplinan yang harus dilakukan oleh seorang prajurit saat komandan mengatakan maju, perang, serang. Kalau sudah komandan mengatakan apapun yang terjadi dia tetap maju, dia tetap serang. Konsekuensinya dia menang atau dia mati. Itu tidak ada dalam pikirannya begitu. Dia tidak mengatakan, aduh nanti saya mati, saya nggak mau, nggak ada. Sandok molonga di dokon komandanna, maju, angkat senjata, tembak, langsung. Ima salah satu kedisiplinan yang dimiliki di dalam kehidupan aka prajurit menghadapi peperangan. Sehingga setelah mereka mengalami kemenangan dalam peperangan, mereka akan bersuka cita dan bersorak-sorai karena mental mereka, keberanian mereka, perjuangan mereka mampu mengalahkan musuh. Songoni donang di aka petani, di gobarhon Paulus tong songon petani. Petani berjuang mulai dari mengombak balik ya, taboto tahe mengombak balik, mengolah kembali tanah yang sudah bekas panen, diombak balik, kemudian diparata, kemudian air dan apa semua setelah selesai baru mah ditanam bonii. Dari mulai menanam sampai panen dia harus menunggu beberapa waktu lamanya. Dan di dalam penantian ini dia harus menjalankan kedisiplinan, melihat apakah ada tanaman rumput liar, atau adakah hama, atau adakah ini dan itu. Sehingga di bain ma disi asa unang digugai orang-orangan nasian plastik kan. Godang cara. Alai nanaing bainota disi, nanaing berengota. Kesabaran seorang prajurit saat berlatih, kesabaran seorang petani dalam menanti panen. Tetapi kesabaran menanti bukan hanya duduk atau berlipat tangan, bertopang dagu, tetapi dia tetap berjuang, dia tetap berusaha sehingga dia mendapatkan hasil yang terbaik. Songoni mana kamu nakadongan sahapursian di bagasan Kristus Yesus. Perumpamaan turpuk jamita tarlomobi nakin di jahahon di bagasan epistelta nasian poda dipaingot dohita bahwa iman tidak lahir dengan sendirinya tapi berawal dari pendengaran. Begitu mendengar dipikirkan, direnungkan siang dan malam. Ido nagabe salah satu pembentukan iman. Bohado dihita. Tadok dohita la Kristen.
tohodo hita mangulu songon halak Kristen. Ai molo kebiasaan di hita, sering kita hanya mau didengar. Tidak mau mendengar. Ahai alasanna, ala boru ni raja, anak ni raja. Jadi semuanya merasa keturunan Raja Ikondo gabe halakna hebat. Mahatma Gandhi, seorang Hinduisme. Dia mengatakan dalam bukunya, saya ini orang Kristen beragama Hindu. Kok bisa? Penasaran au manjaha bukui utoru so manjaha. Ternyata menurut pandangan Mahatma Gandhi, orang Kristen berbeda dengan agama Kristen. Kalau agama Kristen itu agama setelah kita menerima pandidion nabadia. Jadi bisa saja agama itu ikut orang tua. Alai dung tajalo pandidion nabadia gabe agama Kristen mahita. Alai ahamusedo orang Kristenon. Orang Kristen menurut pandangan Mahatma Gandhi adalah orang yang meniru teladan Kristus. Mahatma Gandhi sangat menyukai hukum kasih na disuarahon Yesus. 10 patik ni debata terdiri dari 2 bagian. Patik na parjolo, patik na sahatut paupaton itu hubungan antara manusia dengan Tuhan. Patik palimahon 1 pasapuluhon, good, manusia dengan manusia. Dari sini kita tahu. Dang nagabe badia, dang nagabe sitong, dang nagabe dia yang paling hebat molonunga diulahon 10 patiki. Daw. Alai didok do disi, adong do inti ni patik rayai. Ima natar surat di Matius 22 ayat 37 1 sia. Namandok haholongi hamuma Tuhan debatam sian nasa roha, nasa ate-ate, nasa pikiran. Ido moto hita tahun kesatian nate. 1 hati, 1 jiwa, 1 tujuan. Baru yang satu lagi hukum yang sama dengan itu, haholongi hamuma dongan mujol madoson diri. Itu dia intinya. Jadi molotung pe diulahon patik na 10 gabe halak naburjui bana mangulahoni ale molodang dihaholongi bana Tuhan debata. Berarti itu tidak benar. Bagaimana cara kita mengasihi Tuhan? Mengasihi Tuhan kita percaya kepada Tuhan. Hanya menyembah Dia, tidak menyembah yang lain. Hanya ada satu Tuhan yang kita percaya, dan adong bedatu. Dan adong be paranormal. Ay buasa hita mardatu. Nungata boto ate datui dang tutu. Molodak tutu buasa si donganan. Ikon na tutu si tutu do donganan. Ikon na tutu si tutu do si sombaun. Ikon na tutu si tutu do. Taha porsiai lau mangalehon ahado na pantas jalo otta. Nungata jalo pasu-pasus yang Tuhani. Aha mabukti ni hita nama ngalehon kesetiaan atau sukacita. Di bagasan 3 mingguon. Adong dotona sian akapar halado Tuhami akapar jamita. Asa dipaingot inang akaruasi. Molo mangaleon pelean unang digopu-gopu. Gabe mau dibuka gabe ribak. Adong ma di bulan di 3 bulan asalpo diliam mahepeng alay nga dang adong be saping na nga putus. Do las ni rohatan waing mental songon dia do hita. Talati majo molo naing marminggu hita. Di hari Sabtu nai taparade hepeng na denggan. Dang arga na hudok konda. Mau 2.000 mau 5.000 terserah. Digosok rapi, selipkan di belakang Alkitabmu.
Asa terus doi bana lurus. 3 hali mahita papungupelian, 4 hali, 4 lembar mai. Dukoni di tikinana yang pasaton pelian, lipat 2 saja atau lipat 4. Unak pola songo-songo non. Unang alani si 5.000 gabe di gopu masuk tangan na 1 bagas. Alai molo atar balga ya pengna asai patu 2 masongo noma di padabu. Daw, sarupa deh. Di hadapan Tuhan itu semua sama. Ucapan syukur itu sama. Semua yang memberikan ucapan syukur, semua yang memberikan perpuluhan, semua yang memberikan persembahan minggu, saya akan doakan Tuhan akan tambahkan 1000 kali lipat. Amin. Dan ngadong halak pogos mangalihon tu Tuhan. Gari ada tambahon na doaka ondeng. Buhado hita sebagai prajurit nuaing. Tuhan ini makomandata. Apakah kita masih tawar-menawar untuk tidak setia kepadanya? Apakah kita tidak perlu mempersiapkan mental dalam saat menghadapi segala penderitaan? Tuhan Yesus saja dimuliakan harus menjalani penyalipan. Asatarida hamuliaoni debata ama. Dang nasoboi ibana ditikina di bon ibana silangi torhabang ibana boi do. Ale neng patuduhon do ibana manusia biasa seperti kita. Aha mabukti ibana manusia biasa. Saat dia disalibkan di dok ibana do mauas au. Kita merasakan sering haus? Pernah? Selalu. Tangis do ibana merasa ditinggalkan bapaknya saat dia menghadapi penyalipan itu. Di dok ibana do ale amang. Buasa ma tadi konom munaaw. Itu keluhan kita saat orang tua kita meninggal, kita nangis kan? Kenapa Pak pergi Pak ninggalin kami? Songonido tangis nih Tuhan. Jadi sarupa. Hanya yang membedakan antara Tuhan Yesus dengan kita sama-sama manusia. Dia manusia tidak berdosa, kita manusia yang penuh dengan dosa, itu bedanya. Tetapi Tuhan memiliki kesempurnaan. Molo didok di son tahun mana porsuki, bukan berarti kalau jadi orang Kristen ternyata harus menderita. Dan ngolo biau gabe Kristen, dak si songoni. Mau orang apapun dia, kalau kehidupan itu selalu memiliki bunga-bunga. Ada bunga yang layu, bunga layu itulah penderitaan. Ada bunga yang mekar, itulah kebahagiaan. Apalagi hita kaina, mau menanam bunga hita pas lagi bermekaran. Wah, hati kita bersuka cita melihat bunga-bunga itu mekar semua. Songoni dolasti rohata. Tuhan juga seperti itu. Tuhan sangat senang melihat kita berbunga-bunga. Tuhan sangat senang kita mempunyai moto bahwa saya siap mengikut Tuhan. Sekalipun penderitaan datang. Kan ada lagu, coba pemusik Kidung Jemaat nomor 375, saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut, itu kan kata-katanya, saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Yesus. Sekalipun saya susah. Ya, sekalipun saya susah. Coba kita mainkan, kita nyanyikan dulu lagu itu. Kalau ada handphonenya Kidung Jemaat nomor 375. Saya mau ikut Yesus, saya mau ikut Yesus, sampai selama-lamanya. Artikan kata-kata selanjutnya. Meskipun saya mau ikut Yesus.
Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sama-sama lamanya. Terima kasih. Lagu itu coba dengarkan. Nyanyikan lagu itu berulang-ulang di rumah, saat mau tidur, saat kita sedang santai. Kita mengatakan dalam lagu itu, meskipun saya susah, menderita dalam dunia, tapi saya tetap ikut Yesus. Sama seorang prajurit saat dia kesulitan, menderita saat latihan, harus menghadapi pagar duri, tengkurap, tapi dia akan mendapat kebahagiaan saat dia menang dalam peperangan. Sama seperti kita, hidup ini tidak ada yang tidak pernah ada perjuangan. Harus ada perjuangan. Jadi sekalipun penderitaan datang, sekalipun kesusahan datang, lagu ini menggugah kita akan tetap menjadi pengikut Yesus yang setia. Jangan pernah berpaling karena uang. Jangan pernah berpaling karena jabatan. Jangan pernah berpaling karena ajakan orang lain. Jangan pernah berpaling karena cinta. Tetaplah setia kepada Yesus. Karena hanya Dia yang mampu memberikan kepada kita apa yang kita butuhkan. Lain tidak, bohong. Hanya Tuhan yang bisa memberikan ketenangan saat kita dalam kesulitan, kita berdoa tenang. Hanya Dia, tidak ada yang lain. Kenapa bisa? Karena kita begitu percaya bahwa hanya Tuhan yang bisa mengangkat beban kita. Oleh karena itu jadilah prajurit. Jadi si Yuton Kristus nang pe di bagasan aka parukilon. Karena kita akan dimenangkan melalui perjuangan. Perjuangan itu bukan hanya dengan usaha semata, tetapi juga marhite-hite haporsiaun, maka porsiai Yesus bahwa kita akan selalu dituntun, bahwa kita akan selalu didongani, bahwa kita akan selalu dilinggomi, bahwa kita akan selalu diberkati. Itu yang harus kita yakini. Bohado hita menghadirkan, melahirkan rasa percaya diri kepada Tuhan. Jangan kita hanya mengatakan, au porsia di debata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di Todi Porbadia. Saat penderitaan datang, saat pergumulan datang, kita lemah. Mana pengakuanmu percaya? Kalau kita berani mengatakan, au porsia, porsia manang hita di bagasan parukilon, ai donganani di Yesus dohita. Aikan di Matius pedidokdo. Sai dong anakku doho rasa ajalni hasianganon dakya ditinggalkan. Kita yang meninggalkan Tuhan. Oleh karena itu berpalinglah, kembalilah kepada Tuhan. Bersembahlah pos marohata ala dileo debatado tuhita ahado solusi sian nasa pergumulata. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di bagasan roha nami Tuhan. Ala nunga didongani ho hami marsaur di hatam. Jot-jot gale hami alani parukilo namasa di bagasan ngolo nami. Daksai dope masalah nasada ngaromu se nasada. Bahkan romu se na baru. Bertubi-tubi maro aka penderitaan. Ale pos rohanami. Lehono mudo solusi sia nasa pergumulan nami. Lehono mudo dihami semangat mental seorang prajurit terus maju dan berjuang. Asabui sahat tu garis finish majalo hamonangan rap dohot ho Tuhan. Ditikio Tuhan. Kudang doa ka persoalan nami ganup marsada-sada. Baik masalah suami istri, baik masalah orang tua dengan anak, anak dengan anak,
baik masalah pekerjaan, baik masalah keuangan. Gudang dohua dopi hamin waing aka persoalan. Alai pos rohanami marhite turpuk jamita sadarion. Ikon hutaon hamido, ikoku bolus hamido. Nasa parukilon asa bui Tuhan bertahan hami. Molo disertai haporsiaon natang tuho Tuhan. Unang ganggu rohanami ala nisi taonon alai naing malamar gugu hami di saluhutna. Ditikion buanon nami Tuhan. Aka na tua-tua nami naung lansia na hadir di gerejaon. Tong malehon di nasida haipason ganjang ni umur. Asa bui toktong rap dohot hami mamuji pasangapon guarmu nabadia. Nang di akapungwan kornaung menyuarakan puji-pujian. Ima gabe jamita namangulu di akan namangendehon nang di hami akan mambegesa. Asa ido sada sulu-sulu di pardalanan ngolo nami, ikondo marmulia guarmu marhite aka lagu puji-pujian nami. Nang ditikyope buano nami, aka yanakon nami na so dapot sikola dope, na mangaradi tu aka ujian-ujian tu ari na mangihut. Homa Tuhan na mandungan ya kaya yanakon nami, asa boy nasida sukses meraih cita-cita nasida. Yanakon nami na sedang kuliah, baik na jonok nang nadaw siyak kami. Pasu-pasu manasida, leon mahapistaran di nasida lau membagi waktu nasida. Asa boy nang pedi ingana nadaw dang rap dohot akan natorasna. Alai donganamu do aka yanakon nami i dalam berjuang mengikuti mata kuliahna. Songoninang akayanakon nami na sudapot parkarejuan. Ra nungaloja akayanakon namion. Nungalau tu dia naong dikirim sudah lamaran alai dangadong dope namanjo. Tuhan lehon semangat tu akayanakon nami. Molotung adong aka kepala rumah tangga nahon PHK mangaluli parkarejuape. Lehon kesabaran ni nasida patuduhom ma tu dia ma nasida ikon. Melamar pekerjaan, asabui nasida diterima, jala mampu mangulahon-ulahon ni. Asabui menutupi segala kebutuhan nadong di bagasan ngolo nami nang di keluarga nami. Songoni nang Tuhan di aka yanakon nami na so dapot rokap na. Homa Tuhan na mangalehon, rokap na biar midaho, rokap na bui manjalo apa adana sian aka pasangan ni. Asa bui marlas ni roha kaya nakon nami Tuhan, ala siakodo jalonnya kaya nakon nami rokap na. Songoni nang Tuhan, aka keluarga naso dilekodo pelumem. Si hol roha nasida Tuhan. Di pangalehonomi, di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Tarlo mobi ma dia akan natoras, na makasih holi kehadiran pahopu. Tuhan, tangi maho Tuhan di pangidoan nasida. Nungatung macay leleng nasida mangido tuho. Alusi Tuhan pangido nasida, lehon ma kehadiran bayi di tonga-tonga di rumah tangga nasida. Asa tambah nang lo las rohani aka keluarga saluhu nah. Hami Tuhan naro di bagasan tikion. Mauliate ma pasu-pasu mahami mulak sian ingananon. Asa mabuan dame nasiako holong nasiako tarlo mobi pasu-pasu Tuhan nasiako. Akar ruas mo nanaong mga lehon, pelean bulanan, ucapan syukur, persembahan minggu, nang aka iuran tahun, nang aka ruas na mga lehon tu aka hami pandita pe Tuhan. Tabay manasida 1000 kali lipat pasu-pasu, asalam tambah nang silas ni roha nasida, asa tambah nang Tuhan di aka kebahagiaan tersendiri, tu sude akar ruasmu na mga lehon. Mauliate ma Tuhan, ditikion boy hami hadir rap dohot akadongan nami ala di bagasan hahipason. Alay tong do martangya kami tu akadongan nami na di bagasan parsahiton.
Amanami Sintua Firdaus Siburian Sianwek Cempaka Putih Rawasari, na dirawat di Rumah Sakit Karoles. Torang Marpaung di Rumah Sakit Persahabatan, Gimbal Dolok Saribu di RSPAD, Jauti Siagian di RSPAD, Elizabeth Glory di Rumah Sakit Columbia, Malaki Alvaro Nahasea Tapubolon di Rumah Sakit PON, Samuel Lemban Gaul di Rumah Sakit Pelabuhan Tanjung Priuk, Budiman Sihite di Rumah Sakit RSCM, Amang Sintua Sudirman Utapea di Rumah Sakit AMC, Amanami MC Laban di Rumah Sakit Pertamina, Gita Pangaribuan perawatan di rumah pemulihan, Nyonya Simanjuntak Barunai Baho di Rumah Sakit IRC. Songoni manang di aka dongan nami na asing na mandalani perawatan di rumah. Sintua TM Lumantoruan, Maril Simamora, Nyonya Pardede Kartina Borusi Tohang, TP Nababan, Nyonya Tambunan Borusi Rait, Arnold Pribadi Baringbing, Dahlia Sariani Bormani Huruk, Normani Borusi Hombing, Michelle Borusi Hite, Beni Daniel Marpaung Sintua SP Hutasoit, Nyonya Siahaan Borusi Tanggang, Florida Boru Manalu, Las Maria Boru Panjaitan, Josia Datubara, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, KMC Hombing, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar, TP Simanjuntak, Siti Mawar Boru Silalahi, Togar Sinaga, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Siti Mulia Simanjuntak, Marhum Tambunan, Sintua Daulat Sitompul, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Naomi Boru Tobing, Zianeta Boru Pasaribu, Nyonya Simanjuntak Boru Tapubolon, Nyonya Sitohang Boru Tapubolon, Pesta Tapubolon, Sintua Jonggi Jones Yahaan, Ra Adong Dope Ruas Nami Namar Sahid Alaidang terdaftar di Warta Jemaat manangdang di boto kami Tuhan, manang di dia penasida. Tuhan tangamu ma nama masuk-masuk ubat rumah sakit nang aka usaha nasida. Laho manjalo hama malum hodo tabib na mampu menyembuhkan segala penyakit. Alani toruk rohanami mangido pamalum ma sahit ni aka ruas di bagasan parsahiton. Apalagi ma Tuhan tu aka ruas nanaung menahun di bagasan parsahiton. Tu bagasan tangamu ma Tuhan upasat kami. Molo naing lehonommu aka mujizat hama malum patudu homo. Alai mola adong sakap muna asing Tuhan. Homa Tuhan na mga lehon na denggan diganup aka keluarga na mga dopi keluarga na marsahiton. Tuhan maulihat tema di bagasan sadarion boi hami rap dohot dongan nami mamuji pasangapon guarmu nang di bagasan sadarion godang dope aka ulon nami tarlumobi Tuhan di seksi sending nang borhat hami sadarion kebaktian rap dohot aka na tua-tua nami panti jompo di panti werda taman mini. Homa Tuhan na mandongani pelayanan nami, habor hato nami sian gerejaon, asa bui pelayanan nami mabain sukacita tu akan na tua-tua nami nau masuk tu lansia manang na adong di panti jompo. Tuhan mau lihat tema di saluhut na nunga godang asini roham hujalo kami Tuhan satu manogoton. Sesa jumolo dosa na pangalasion nami, asalam tambah marnida kami, digodang ni asini roham, naung di leokotu kami. Tuhan mau lihat tema diho, di bagasan unduk ni roha, serep ni roha, mangido kami tuho, say jalo matang yang nami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahitahu pasat peliata.
tingkat 4 Jongjong Mahita saluhutna. Peliata Martang Yang Mahita. Ale di bata amanami da di Banua Ginjang, odo haroroni salut si leon adenggan dot nasa ulibasa namoliutus. Upasat hami masyana ni lehomi tuhami pelianami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa para siak kami pelianon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni Wuriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dami godang ni si leon lehomi tu kami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saot malomoni roham di Banua Tongaun songona di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalau hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutondim. Atas nama pendeta, parhalado, tim musik, tim multimedia, pasahat totuhita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.